ס'האלט מען דף ל' ז' עמוד ב', והשלקות. בערך 10 שורות פון אונטן, דריי שורות פאר די ברייטע שורות, ל' ז' עמוד ב'. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום. דערמאן די חודש לך sponsor רבי צבי יהודה פאלמאן. לעילוי נשמת זיין טאטע רבי זרעי זישע ברב משה אירי עליו השלום. פאר מען הייבט אן, איך וויל נאר make a correction, שלמה טויב האט גע sponsor ט מלוה מלכה, לעילוי נשמת. רבי עזריאל בן רבי אליעזר, די אייבערשטער זאל העלפן ס'זאל זיין טובה פאר זיין נשמה, ס'זאל משפיע זיין פאר אונז אלע. so אונז האבן, כ'האב נאכגעזאגט פון וועגן די OU, וועגן נעמען נישט כשר'ע מילך, עס מאכן צו cheese, האב איך געזאגט אז די OU וואלט געשריבן אויף דעם חלב ישראל. That's not right. די OU וואלט געשריבן OU kosher, נישט חלב ישראל, זיי וואלטן נישט צוגעלייגט די ווארט חלב ישראל, just a correction on record. OUD וואלטן זיי געשריבן אבער נישט חלב ישראל, די ווערטער חלב ישראל וואלט, חוץ טאמער ס'איז מילך, טאמער ס'איז ממש כשר'ע מילך, חלב ישראל קען נישט ווערן פון נישט כשר'ע מילך, מ'קען נישט כשר'ן קיין מילך, מ'קען כשר'ן cheese לשיטתם, whatever, זיי נעמען אן אזוי that's fine, that's OUD, but די חלב ישראל ווערטער וואלטן זיי נישט געשריבן, I stand corrected, I apologize, שיע אים האט מיך מעורר געווען. ער האט געפרעגט א תלמיד חכם, ער האט עס נאכגעגאנגען און מ'האט נאכגע check ט אויף די מקומות וואו מ' check ט נאך זאכן, and it was confirmed that he is right, so I stand corrected. געשטאנען די משנה, מ'גייט רעדן ווייטער וועגן זאכן וואס. ווייניג מאל געזאגט כ'האב געמאכט א mistake, טאמער כ'האב נישט געזאגט I missed many times that I was supposed to say I made a mistake, און דאס איז מכאן ולהבא, דאס איז שוין. יא, מאכן מער mistakes ווי נישט. So, זאכן וואס קומען פון א גוי וואס זענען אסור באכילה. איינע פון די זאכן איז געווען והשלקות, זאכן וואס זענען געקאכט געווארן דורך א גוי. פרעגט די גמרא מנא הני מילי, וויאזוי ווייסט מען אז געקאכטע זאכן פון א גוי איז אסור באכילה? אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן אמר קרא ווייל שטייט אין פסוק, אידן האבן געבעטן פון סיחון מלך האמורי אדורכצוגיין דורך זיין לאנד, האבן זיי זיך געבעטן it's a business מעלה, מיר גייען צו גיין מיט e-commerce און ס'איז גוט פאר די economy, אוכל בכסף תשבירני ואכלתי, אונז זאל מיר קויפן עסן, פארקויף מיך עסן, אונז זאל מיר עסן, ומים בכסף תתן לי, ושתיתי און כ'וועל טרינקען, אויב אזוי there's nothing to lose, it's only for your benefit, why not? אבער די פסוק האט דא צוגעגליכן אוכל למים, צו זאגן ס'דארף זיין אזוי ווי כמים, למעשה זיי גייען קויפן גוי'אישע עסן, so מה מים לא נשתנו, it was never changed from its natural source, ווייל אפילו נאכן קאכן, וואס? It's raw, it's original, קיין מאל האט מען עס געקאכט, ווייל nothing changed, ס'איז ווייטער אזוי ווי ס'איז אפשר געפילטערט, אבער ס'איז ס'איז די זעלבע וואסער, ס'זעט אויס די זעלבע וואסער, אף אוכל שלא נשתנה, פון די natural זאך, לאמיר זאגן זיי וואלטן פארקויפט vegetables, איך ווייס אזא סארט זאך, אדער לערן איך יעדע מאכל וואס מ'האט וואס ס'האט זיך גע change ט דורך א גוי, אבער דורך קאכן אדער something like that, וועט עס זיין אסור, דווקא א זאך אזוי ווי וואסער, אין its natural version, אין its natural vegetable state, וואלט נישט געווען קיין פראבלעם. פרעגט די גמרא אלא מעתה אויב אזוי חיטין ועשאן קליות, מ'האט גענומען ווייצלעך, מ'האט עס פארטריקענט אין די אויוון, מ'האט עס געמאכט granola, הכי נמי דאסירן, לכאורה וואלט עס געדארפט זיין אסור. וכי תימא הכי נמי אפשר טאקע, זאגט תניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, חיטין, ער האט גענומען ווייצלעך ועשאן קליות ער האט געמאכט granola דערפון, מותרין איז מותר באכילה, זעסט אז דאס איז נישט די reason עס צו טוישן, based אויף די פסק וואלט granola געדארפט זיין אסור, עס האט זיך גע change ט פון וואס איז געווען פריער. אלא כמים, מה מים שלא נשתנו מברייתן, it was never changed from the original צורה, ס'זעהט אויס די זעלבע, אף אוכל שלא נשתנה מברייתו, I guess די granola at that time, די view דערפון האט אויסגעזעהן די זעלבע, it was טאקע געווען געבראטן אבער ס'האט נישט אויסגעזעהן ווי ס'האט זיך געטוישט. פרעגט די גמרא אלא מעתה, חיטין וטחנן, הכי נמי דאסירן, ווען מ'פארקויפט, פארגעס וועגן באקן, וועגן קאכן, מ'האט גענומען ווייצלעך, מ'האט עס גע grind ט, וואלט עס געדארפט זיין אסור, ווייל ס'האט זיך גע change ט, ס'איז נישט אזוי ווי וואסער, something changed. וכי תימא הכי נמי, אפשר טאקע, והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, חיטין ועשאן קליות, ווייצלעך מ'האט געמאכט granola, קמחים, הקמחים והסלתות שלהן, מ'האט שפעטער געטוישט צו ווייצלעך, צו מעהל, מותרין איז עס מותר, זעסט אפילו ס'זעט נישט אויס, ס'איז נישט similar צו וואסער ווייל ס'האט זיך גע change ט אויסזען, איז נאך אלץ מותר, יא איך מיין אז ביז א פאר יאר צוריק ביז Dependable צו איינע פון די אנדערע companies זענען קמח זענען ארויסגעקומען מיט זייער אייגענע מעהל, אלע קויפט אים פון די farms, עפעס א Quakers Farm? Heckers Farm? ס'איז מענטשן וואס זענען hecklers אבער איך מיין ס'איז Heckers whatever, אבער על כל פנים ס'איז געווען מ'האט געקויפט גוי'אישע מעהל, אלא נאר וואס דען כמים, מה מים לא נשתנו מברייתן ס'האט זיך נישט גע change ט פון די אויסזען ביז אהער, ווי אזוי? על ידי האור דורך פייער, אף אוכל לא נשתנה מברייתו על ידי האור דורך פייער דאס וועט זיין מותר, so ממילא ווייטער זיך וואס מ'האט געמאלט איז מותר ווייל ס'האט זיך נישט גע change ט דורך פייער. חיטים וואס מ'האט געמאכט פאר קליות איז מותר, even though ס'האט זיך גע change ט דורך די פייער אבער ס'האט זיך נישט גע change ט פון די בריאה, so either way, one of the two options, if there is no change in optical view. אדער ס'האט זיך נישט גע change ט דורך פייער וועט עס זיין מותר. פרעגט די גמרא האסטו געבויט א גאנצע תיבה, אבער ווי אזוי איז מען אריינגעגאנגען? מדאור כתיב שטייט ערגעץ אין די תורה, שטייט סתם אזוי אז מען טאר נישט, עס דארף זיין ענליך צו וואסער, שטייט גארנישט וועגן פייער, it's not even mentioned. ל"ח עמוד א', אלא נאר וואס דען? עסן פון א גוי איז נאר אסור מדרבנן, כדי א איד זאל זיך נישט דרייען דארטן לערנט רש"י, דריי דיך נישט דארטן ביים גוי, ער גייט דיך אפשר אריינרוקן עפעס א טמא'נע זאך, א טרייפענע זאך, stay away, keep your distance פון די גוי. און אנדערע ראשונים לערנען תוספות און רמב"ן און אנדערע זאגן ניין אז די פראבלעם איז וועגן חתנות, מען זאל נישט ווערן היימיש, די זעלבע שאלה ווי ביז אהער, מען האט מורא פון חתנות, so based אויף דעם אלס רש"י אז ס'איז א מאכל טמא, אלס תוספות אלס חתנות, זאגט תוספות בשם רבינו אברהם בן ר' דוד, די ראב"ד, נישט די רעגולער ראב"ד אויף די רמב"ם, אבער איינער פון די multiple ראב"דס, אז אין א אידישע הויז, היות די צוויי חששות זענען ביידע נישטא, וואלט געווען מותר. סיי איז נישטא די פראבלעם פון מאכל און מישט, פון אריינרוקן טרייפענע זאכן, סיי איז נישטא די פראבלעם פון חתנות, טאמער א גוי וואלט געקאכט ביי דיר אינדערהיים, וואלט עס געדארפט זיין מותר, אבער דער רבינו תם איז נישט מודה האלט ניין, די גזירה איז א גזירה פון א גוי across the board, אפילו ביי דיר אינדערהיים וועט עס אויך זיין אסור. אלא מדרבנן, ביסט גערעכט ס'האט נישט קיין פסוק, וקרא אסמכתא בעלמא, אונז זעהן עפעס א רמז, but די מקור פון די הלכה איז really א דרבנן'דיגע הלכה, מ'האט געטראפן א רמז אין א פסוק וואס זעהט אויס ווי מ'רעדט דערוועגן. אמר ר' שמואל בר רב יצחק אמר רב, כל הנאכל כמות שהוא חי, יעדע מאכל וואס מען קען עסן אפילו אן קאכן, raw, אין בו משום בישולי עובדי כוכבים, איז נישט מעגליך עס קאסטן, עסן אפילו אויב א גוי האט עס געקאכט, ס'ווערט נישט אסור וועגן דעם. דאס איז די היתר פון טרינקען קאווע דורך א גוי, גיין אין א coffee shop לכאורה, פארוואס? ווייל רוב דערפון איז וואסער, קען מען לכאורה מיקל זיין, but כ'האב בעיני ראיתי, כ'קען נישט זאגן איך בין אלעמאל געווען perfect מיט דעם, but ר' דוד, ר' שלום דוד פאלגער איז זייער, האט מיך געצאקט די ביינער וועגן דעם, אז ס'איז א שווערע היתר צו קויפן קאווע אין די גוי'אישע געשעפטן. but איך האב געזען ווי איך האב געבעטן נאר פאר וואסער, איך האב געבעטן איך קען נישט פארנעמען זייער שטארקע קאוועס, האב איך געבעטן געב מיך האלב קאווע און האלב האלב הייס וואסער, בטוב ליבה האט זי גענומען א לעפל און געמישט, זי האט מיך געוואלט העלפן, און על די לעפל איז געווען, פארגעס פון חלב סתם, מען פארקויפט דאך טרייפות אויך דארט, מען קויפט ממש בשר אויך, so עס איז נישט פשוט, מען מיינט מען געבט א קויף און און ס'גוט, מען האט די אייגענע מילך, you're set, מען דארף אמת'דיג אכטונג געבן, at least אזויפיל אכטונג געבן זיכער מאכן זיי זאלן נישט מישן, שטיין אין אלע משמר אז זיי זאלן גארנישט טון. איך דענק נישט טאקע פסק אבער פסק הלכה אלץ בישול עכו"ם איז נאר פאר עסן that מ'קען עסן סיי סיי רוי סיי געקאכט, so דאס איז די וואסער, דאס וואלט געווען די היתר פון די וואסער, ברענג איך ארויס א point, אפילו דו קויפסט וואסער פון זיי, you still have other issues that might come up. יא, בסורא מתנו הכי, אין סורא האט מען געלערנט אזוי ווי די קולא פון רב, אזוי ווי אונז האבן מיר דא יעצט געלערנט, בפומבדיתא מתנו הכי, אין פומבדיתא האט מען עס געלערנט אביסל אנדערש, אז אמר רב שמואל בר רב יצחק, אמר רב, כל שאינו נאכל על שלחן מלכים, ללפות בו את הפת, א זאך וואס מען לייגט נישט אויף א royal table, אלס א צו עס צו די ברויט, אין בו משום בישולי עובדי כוכבים, אפילו אויב ס'איז געקאכט געווארן דורך א גוי, ווייל די עיקר גזירה איז אלס חתנות, מ'זאל נישט רופן קיין מענטשן צו א סעודה, א זאך וואס גייט נישט על שלחן מלכים, גייט א מענטש נישט רופן ווען ער גייט invite ן זיין חשוב'ע friend זאל קומען עסן, די גאווערנער פון די שטאט גייט אים נישט געבן קיין ביליגע עסן ממילא it's not a problem. ס'איז דא א famous מחלוקת צווישן די OU און די היימישע בעלי מכשירים לגבי cereals, וואס נישטא די פראבלעם פת עכו"ם, נאר ס'דא טייל פון זיי וואס מ'מאכט א מזונות צו have a real issue פון פת עכו"ם. לאמיר זאגן ס'איז נישטא די issue פון פת עכו"ם. היות ס'איז נישט עולה על שלחן מלכים ביי א formal meal, איז נישטא די מושג פון בישול עכו"ם ביי זיי בכלל, אבער די וואס זענען, אזוי האלט OU, די וואס זענען מחמיר, די קארנפלעיקס די אלע זאכן איז מען מיקל based אויף זייער פסק, מען פלעגט אמאל זיכער פלעגט מען עסן פון זיי, די וואס זענען מחמיר האלטן היות בזמנינו היום לייגט מען אויף royal tables potato chips, cereal און instant potatoes און אלע, אין אלע hotels געבט מען פרישטאג לייגט מען Cocoa Pebbles און Fruity Pebbles און אלע אנדערע garbage, אויב אזוי איז עס יא שלחן מלכים איז עס א פראבלעם פון בישול עכו"ם. אבער לאמיר געדענקען, די רבנים פון די OU זענען נישט קיין קטלא קניא'ס. רב בעלסקי איז געווען א גאון עולם, איך מיין א ברייטקייט, מען זעט וויאזוי מען פרעגט אים שאלות און ער זיצט אנגעלענטערהייט אויף די רעכטע זייט און מען פרעגט און ס'גיסט זיך פסוקים, גיסט זיך פסוקים מיט אזא מין ברייטקייט, ער איז נישט געווען קיין קטלא קניא. so וואס איז פשט? זיי האלטן אז מען רעדט נישט וואס דער פרעזידענט טוט אין זיין private suite, ווען ער גייט ארום מיט די קורצע הויזן און עסט א hot dog, נישט וועגן דעם רעדט מען. מען רעדט וועגן א state dinner ווען ס'איז א formal formal זאך, אונז ווייסט מען זייער גוט וואס אונזער פרעזידענט האט ליב צו עסן, דער McDonald מיט דער Coke איז זיין favorite זאך, נישט פון דעם רעדט מען. נאר וואס די הבחנה איז אזוי ווי יאסי זאגט, ווען ער זיצט מיט די קעלעך פון קאטאר, ווען ער זיצט מיט די Saudi Arabia, וואס גייט ער טון דעמאלס? וואס גייט מען דעמאלס לייגן אויפן טיש? מאי בינייהו, וואס איז א חילוק צווישן די צוויי לשונות, צו ס'גייט אלס שלחן מלכים צו versus אלס בישולי עכו"ם, צו צו מ'קען עס עסן רויערהייט? איכא בינייהו דגים קטנים, קליינע פיש, ס'דא צוויי וועגן די ראשונים וואס מיינט קליינע פיש, צו מיינט עס א herring וואס וואקסט נישט צו גרויס, צו אפילו א salmon, אדער ווי מ'רופט עס אין ארץ ישראל א סאלאמאן, אבער וואס איז א baby, וואס איז נאך זייער קליין. וואס הייסט א דג קטן? וערדה וואלט געווען mushrooms, ודייס איז א מין cereal, א תבשיל פון חיטים וואס מ'האט נישט געמאכט פאר מעהל, נאר מ'האט עס געקראשט שטיקלעך און אזוי געקאכט. נאר די מאכלים עסט מען נישט רויערהייט נאר דורך בישול, אבער מצד שני ס'איז נישט עולה על שלחן מלכים. so לויט די ערשטע וועג איז דא בישול עכו"ם איז עס אסור ווייל למעשה מ'עסט עס נישט רויערהייט, לויט די צווייטע וועג איז נישט קיין פראבלעם ווייל ס'איז נישט עולה על שלחן מלכים וואלט עס געווען מותר. אמר רב אסי אמר רב, דגים קטנים מליחים, געזאלצענע פיש, און אדער זאל מען טראכטן פון א herring, די method of cooking איז דורך די זאלץ, אין בהם משום בישולי עובדי כוכבים טאמער א גוי האט עס געקאכט, ער האט עס יא געקאכט איז נישט קיין פראבלעם ווייל מ'קען עס עסן רויערהייט מחמת די זאלץ, אויב אזוי האט ער גארנישט צוגעלייגט, יעדע זאך וואס מ'קען עסן רויערהייט איז נישטא די פראבלעם פון בישולי עכו"ם וואלט עס געווען מותר, so even though ער האט געטון די process כדי עס צו כשר'ן, even though ס'איז אדורך א process כדי עס מכשיר צו זיין צו עסן, אבער היות מ'קען עס עסן אן די בישול האט עס נישט די דין פון בישול עכו"ם. אמר רב יוסף, לפי, אויב אזוי, אם צלוהן עובדי כוכבים, טאמער א גוי האט געקאכט די פיש, סומך ישראל עליהם משום עירובי תבשילין. since מ'קען עס עסן רויערהייט און ס'איז געפראסעסט, אויב א גוי האט עס יא געקאכט, איז נישט קיין פראבלעם, ביי עירוב תבשילין דארף מען דאך האבן א געקאכטע מאכל, קענסטו דאס נוצן אלס דיין choice אויף געקאכטע מאכלים. ואי עבדינהו עובדי כוכבים כסא דהרסנא, און אויב א גוי האט געמאכט דערפון כסא דהרסנא, ס'איז א מאכל וואס מען מאכט פון פרייען א פיש מיט מעהל, similar צו א flounder פיש, וויאזוי טייל מאכן flounder פיש, אסור וואלט עס געווען אסור אלס בישולי עכו"ם, היות די מעהל עס איך נישט רויערהייט, דער גוי האט עס יעצט געמאכט ראוי לאכילה, אויב אזוי ווערט עס אסור וועגן די קמח וואס איז דא, און מען קען עס נישט נוצן פאר עירובי תבשילין ווייל דער גוי האט עס געמאכט פאר א מאכל. פרעגט די גמרא פשיטא, אוודאי קען מען נישט נוצן די כסא דהרסנא, די מעהל איז נישט ראוי צו עסן רויערהייט, טאמער א גוי האט עס געקאכט אוודאי איז עס אסור, וואס האט ר' יוסף דא מחדש געווען? מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען הרסנא עיקר, די שומן פון די פיש, די פעטס פון די פיש איז די עיקר מאכל און היות די פיש איז נישטא די בישול עכו"ם, אויב אזוי ווייל מ'קען דאך עסן רויע פיש מיט זאלץ, אויב אזוי איז די מעהל א טפל און ס'איז מותר צו עסן, קא משמע לן לאזט מיך ר' יוסף הערן, קמחא עיקר, די main זאך איז די מעהל און ממילא איז יא דא די פראבלעם פון בישולי עכו"ם און די גאנצע מאכל גייט ווערן אסור. איי מ'רופט עס כסא דהרסנא, ס'ווערט אנגערופן אויף די שומן פון די פעטס, דא גיי איך נישט, איך גיי נישט נאך די נאמען, איך גיי נאך די main ingredient, און טאמער דער גוי האט עס געמאכט ראוי לאכילה, איז עס אסור צו עסן אלס בישול עכו"ם. אמר רב ברוין אמר רב, עובד כוכבים שהצית את האור באגם, א גוי וואס האט אנגעצינדן די פייער אין א זומפ, כל החגבים שבאגם, אלע היישעריקן וואס זענען וואס זענען דארטן אין די אגם, that got roasted, אסורין זענען אסור. פרעגט די גמרא היכי דמי, וואסערע סארט היישעריקן רעדט מען דא וועגן? אילימא דלא ידע האי טהור והאי טמא, דו האסט נישט קיין אהנונג וועלכע flavor היישעריקן די כשר'ע צו די נישט כשר'ע, מאי איריא עובד כוכבים, וואס האט עס מיט די גוי האט אנגעצינדן די פייער, אפילו ישראל נמי, אפילו אויב די איד האט אנגעצינדן די פייער וואלט עס אויך געווען אסור, האסט טרייפענע היישעריקן קענסטו נישט עסן, נישט קיין חילוק ווער ס'האט עס אנגעצינדן, אלא נאר וואס מ'רעדט וועגן א פלאץ ס'איז געווען כשר'ע היישעריקן, און די פראבלעם איז משום בישולי עובדי כוכבים, ווייל די מעשה די גוי האט עס אנגעצינדן ממילא איז עס אסור, אבער כי האי גוונא מי אסור, איז עס דען אסור אויף אזא אופן אויב די גוי האט נישט אינזין געהאט צו קאכן, ער האט אנגעצינדן א פייער פארוואס זאל עס זיין אסור? והאמר רב חנן בר אמי אמר ר' פדת אמר רבי יוחנן, האי עובד כוכבים דחרוך רישא, מען האט געשחט'ן א בהמה און די קאפ פון די בהמה ליגט דארטן אויף די אין די kitchen, די גוי צינדט אן די פייער און ער וויל אראפנעמען די וועג וויאזוי מען נעמט אראפ די האר פון די בהמה איז מען לייגט א match גייט און נעמט עס א second, so ער האט גענומען א כשר'ע בהמה געשחט'ן די קאפ און די גוי צינדט יעצט אן ער שעיווט די האר פון די בהמה, שרי למיכל מיניה, קען מען עסן וואס די גוי האט יעצט געקאכט אפילו מריש עיניה, אפילו פון די שפיץ פון זיין אויער וואס איז זייער soft און מען קען עס עסן מיט אביסל קאכן, מעג די איד עס עסן. אלמא זעסטו פון דעם, לעבורי שער קא מכוון, דער גוי האט אינזין געהאט אראפצונעמען די האר נישט צו בראטן די פלייש, אויב אזוי איז עס מותר, אויב אזוי הכא נמי דא ביי די מעשה פון די היישעריקן ביי די זומפ לגלויי אגמא קא מכוון, ער וויל אראפנעמען די שטעקעלעך וואס וואקסן דארטן ביי די זומפ, און די פאקט אז ס'האט געקאכט די היישעריקן האט דער גוי בכלל נישט אינזין געהאט, אויב אזוי וואלטן די היישעריקן געדארפט זיין מותר פארוואס איז עס אסור? זאגט די גמרא לעולם לא ידע האי טהור והאי טמא, ער האט נישט געוואוסט וואס איז דארטן און ממילא איז אלעס אסור מחמת ספק, אויב אזוי און איז די משנה איז טאמער די גוי האט אונטערגעצינדן די פייער אדער די איד האט אונטערגעצינדן די פייער וואלט נישט געווען קיין חילוק. גראדע אין מעשה שהיה בעובד כוכבים היה, די מעשה וואס רב בוים האט גע'פסק'נט בשם רב איז גראדע געווען ווען א גוי האט אנגעצינדן די אגם, נישט אז עס איז א חילוק להלכה. די זעלבע דין העט זיין טאמער איד האט עס אנגעצינדן ווייל כ'ווייס נישט וואסערע היישעריקן ס'איז קענסטו עס נישט עסן. now איינע פון די וועגן וויאזוי מ'קאנטראלט wildfires איז מ'מאכט א buffer zone right? מ'גראבט א לאך ממילא קען עס נישט אדורכגיין, אדער טאמער ס'דא wild גראז גייט מען ערשט פארברענען די גראז, ממילא איז נישטא וואס זאל טרעוולען די פייער, אזוי וועט עס נישט גיין ווייטער. און יארן צוריק איז מען אויפגעקומען מיט א נייע פאטענט, כ'מיין דו האסט מיר מעורר געווען וועגן דעם אמאל, אז מען נעמט א גרויסע square, מען ציטערט ס'זאל נישט אנקומען, מען מאכט אליינס א פייער אויף די square, א acre, whatever ווי גרויס ס'איז, ס'ברענט אויס, ס'איז controlled, מ'האט וואסער ארום און ארום, און ממילא פארגעס פון א ditch, ס'האט פשוט נישט ווי צו גיין ווייטער, אזוי control ט מען עס היינט ווי מ'האט עס שוין געטון דעמאלס די אגם, מ'האט פארברענט און ממילא האט ער געקאכט די היישעריק. גופא, אמר רב חנן בר אמי אמר רב פדת אמר רבי יוחנן, האי עובד כוכבים דחרוך רישא, דער גוי וואס האט פארברענטע האר פון די קאפ, שרי למיכל מיניה מעג א איד עס עסן, אפילו מרישייני אפילו פון די שפיץ פון די אויערן, wouldn't be a problem. די גמרא אין כתובות דף ה' עמוד ב' זאגט, תנו רבנן, אל ישמיע אדם לאזניו דברים בטלים, א מענטש זאל נישט אויסהערן צו זיין אויער דברים בטלים, מפני שהן נכוות תחילה לאיברים, זיי ווערן פארברענט די ערשטע פון אלע איברים. רש"י אויפן פלאץ ברענגט צו די גמרא אז די אזניים זענען ווייך און דין, ממילא ווערן זיי פארברענט זייער גרינג, so be careful, מ'זעט אן די גמרא אז ס'ווערט פארברענט גרינג, זיי careful, לייג נישט אריין קיין שטותים אין די אויערן ווייל זיי ווערן פארברענט חס ושלום די ערשטע. די חפץ חיים איז מעורר מיט דעם, א מענטש זאל נישט זאגן איך גיי גארנישט רעדן, איך גיי נאר אויסהערן, איך טו גארנישט, I'm not gonna say a פיפס, גיי נאר אויסהערן איז אויך גאר הארב, אויב ממילא די בעסטע זאך וואלט געווען זיי מוחה, דאס איז די בעסטע וואס דו קענסט טון, טאמער ס'איז נישט מעגליך, get your הויזן out of there, לויף אוועק פון דארטן, בלייב נישט דארטן זיצן, ביסט אויף א קאר, ביסט אין א קאר אויף די highway, קענסט נישט, at least ווייז נישט קיין סבר פנים יפות אז דו האסט הנאה פון די שמועס, ווייז ביסט נישט צופרידן פון די שמועס, אפשר אפשר עסטו זיי מעורר זיין זאלן stop ן. אמר רבינא, הילכך, האי עובד כוכבים דשדי סיכתא לאתונא, א גוי וואס ווארפט אריין א נאסע שטיקל האלץ, א peg לאמיר עס רופן, און ער וויל די פייער זאל עס אויסטרוקענען און ממילא וועט עס ווערן זייער שטארק. ס'איז אינטערעסאנט, יעדע שטיקעלע האלץ האט fluid אין זיך. אז דו צינדסט אן א match און you go close by און עס קוקן אין close און ממש close close, be careful דיין mustache זאל נישט זיין אזוי close, אבער close enough, עס פאר ס'ווערט שווארץ וועט מען זען ממש א bubbling effect. וואס איז פשט? ווי קומט דארטן די fluid? ס'דא fluid אין האלץ, די וואסער וואס קאכט זיך אויס bubble ט אוועק, so ממילא האט אריינגעלייגט די peg עס צו מאכן זייער זייער שטארק, ער לייגט עס אריין אין אויווען, וקבר בה ישראל כרעא מעיקרא, די איד האט אריינגעלייגט דארטן א vegetable אינעווייניג אין די גרויסע peg, אויב אזוי, די גוי צינדט אן די פייער, די גוי האט נישט אינזין צו קאכן, ער האט אינזין שטארק צו מאכן די peg, שפרא דמית איז די דלעת מותר מעג עס עסן ווייל די גוי האט נישט אינזין געהאט פאר בישול בכלל, ער וואס ער האט בכלל נישט געוויסט פון די vegetable דארט ממילא איז not a problem. פרעגט די גמרא פשיטא אוודאי איז עס מותר פארוואס נישט? ס'איז similar צו די פאל פון רבי יוחנן וואס האט ער דא מחדש געווען רבינא? זאגט די גמרא מהו דתימא ווען נישט רבינא'ס ווערטער וואלט איך געמיינט לבשולא מנא קא מכוון למעשה ער וויל אויסקאכן די שטיקעלע האלץ אויב אזוי any בישול would be אסור וועגן דעם אלס בישול עכו"ם קא משמע לן לשרירא מנא קא מכוון ניין ער וויל ער מיינט נישט צו קאכן ער וויל שטארק מאכן די שטיקעלע האלץ ממילא איז די דלעת וואס איז דארטן באהאלטן עט זיין מותר. אבער דאס איז דווקא ווייל ער האט בכלל נישט אינזין געהאט קיין שום בישול. אבער לאמיר זאגן ער לייגט אריין זיין טרייפענע עסן, און דיין קוגל ליגט דארטן אין די אויווען אויך און ער ווייסט נישט פון דיין קוגל, אבער ער האט אנגעצינדן די פייער ווייל ער וויל עפעס קאכן, היות ער האט עס אונטערגעצינדן אלץ עסן, גייט עס זיין א פראבלעם וועט עס נישט זיין מותר. די only היתר איז נאר ווייל ער האט בכלל נישט אינזין געהאט צו קאכן, ער האט אינזין געהאט צו שטארק מאכן די האלץ. אמר רב יהודה אמר שמואל, הניח ישראל בשר על גבי הגחלים, די איד האט אראפגעלייגט די steak אויף די קוילן, ובא עובד כוכבים והיפך בו, די גוי האט עס גע flip ט פאר אים, מותר איז עס מותר. די תורת חיים איז מעורר, ער האט נישט דווקא אנגעכאפט דא א לשון הניח א בדיעבד'יגע לשון, ניין ס'איז לכתחילה אזוי, it's not a problem, די איד האט עס אוועקגעלייגט אויף ברענענדיגע קוילן אפילו די גוי האט עס איבערגעדרייט איז עס מותר. פרעגט די גמרא היכי דמי, וואסערע circumstance רעדט מען, ווי אין די stage פון די קאכן האלט מען יעצט? אילימא דלא היפך ביה הוי בישול אז אפילו ווען ער וואלט עס נישט איבערגעדרייט דער גוי וואלט ער זיך געקאכט anyway דאמאלס פשיטא אוודאי האט דער גוי האט גארנישט געטון פארוואס האט שמואל געדארפט זאגן אז ס'איז מותר? אלא לאו נאר וואס דען דאי לא היפך לא הוי בישול גייסטו זאגן אז ווען ער וואלט עס נישט איבערגעדרייט וואלט עס נישט געקאכט אמאי מותר פארוואס טאקע איז עס מותר בשילי עובד כוכבים נינהו ס'איז א רעגולער בישול עכו"ם זאגט די גמרא לא צריכא דאי לא היפך הוי בשיל בתרתי שעה ווען נישט ער דרייט עס איבער וואלט עס גענומען 2 שעה צו קאכן, והשתא קא בשיל בחדא שעתא יעצט ווייל ער האט עס איבערגעדרייט גייט עס גיין סאך שנעלער. אויב אזוי מהו דתימא קריבא בשילי מילתא האסט שנעלער געמאכט אויב אזוי איז עס considered בישול און זאל זיין אסור אלץ בישול עכו"ם, קא משמע לן לאזט מיך ווידער הערן דעם נאמען פון שמואל אז מיט דעם אלעם איז עס נאך אלץ מותר ווייל למעשה would have been cooked without די גוי'ס צוהעלפן ממילא איז עס מותר. דו רעדסט וועגן איבערדרייען. די ווארט איז אז מ'וואלט עס געקענט עסן אן די גוי'ס input, ממילא איז עס מותר, אפילו ס'וואלט געווען בעסער. מ'דארף איבערדרייען די פלייש, איבערדרייען די פלייש. so אפילו האסט עס געמאכט בעסער זאגט יוסי בלאטניק, וואלט עס איז אויך נישט קיין פראבלעם, ווייל למעשה וואלט זיך עס געקאכט, איז עס שוין מותר. פרעגט די גמרא והאמר רב אסי אמר רבי יוחנן כל שהוא כמאכל בן דרוסאי. דאס ווייסט מען פון מסכת שבת, דער מאכל בן דרוסאי, ער איז געווען א רויבער, ער האט געדארפט עסן זייער שנעל, so זיי האבן געהאט זייער method פון עסן א דריטל געקאכט, און that was considered. edible enough און מ'האט עס געגעבן א נאמען מאכל בן דרסוה, היינט וואלט מען גערופן ווען וואלט געווען restaurants פון די זאכן און steak, rare and raw rest meats, וואלט מען גערופן די דרסוה chains, וואלט געווען א ריזיגע chain store, וואלט געווען אין אלע געשעפטן, דרסוה איז די הלכה אין carpaccio, אין בו משום בישולי עובדי כוכבים, איז נישטא אויב די גוי האט עס צוגעענדיגט איז נישטא קיין בישול עכו"ם, it's not a problem. אבער הא אינו כמאכל בן דרוסאי, טאמער עס איז געווען ווייניגער ווי א דריטל, אפילו דער דרוסאי וואלט עס נישט געטאטשט, יש בו משום בישולי עובדי כוכבים, it would be so rare, און די גוי האט עס צוגעענדיגט איז יא דא בישול עכו"ם, even though ס'וואלט זיך אליינס געקאכט, ער האט סך הכל געמאכט אביסעלע שנעלער איז עס נאך אלץ אסור. נאר רבי יהודה האט געזאגט שנעל מאכן איז נישט קיין פראבלעם אפילו טאמער עס איז נישט געווען כמאכל בן דרוסאי, לכאורה האבן מיר א סתירה. זאגט די גמרא התם כגון דאותביה בסילתא, דער רב אסי'ס הלכה רעדט זיך ווען די איד האט האט אראפגענומען די תבשיל פון די פייער, ער האט עס אריינגעלייגט אין זיין basket, in other words, he stopped the cooking process, ושקליה עובד כוכבים, דער גוי האט גענומען די פלייש און צוריק ואותביה בתנורא, ער האט עס צוריק געלייגט אין אויוון אריין יעצט צו ענדיגן, אויף די פאל וואלט די תבשיל זיך נישט געקאכט אן די מעשה פון די גוי, so אויב ס'איז נאכנישט געווען כמאכל בן דרוסאי איז עס אסור ווייל ער האט יעצט געקאכט, again it was gonna be rotten, ס'וואלט נישט געווען edible אפילו פאר די רויבער, אויב אזוי האט די גוי עס געקאכט אינגאנצן איז עס אסור. די פאל פון רב יהודה רעדט זיך אז די פלייש האט געלעגן א גאנצע צייט אויף די קוילן און אויף eventually it would have gotten cooked, ער האט סך הכל עס צוגעאיילט אביסל שנעלער, אויב איז אפילו ער האט עס איבערגעדרייט און א געטון פעולות גייט עס נאך אלץ זיין מותר. כ'ווייס נישט אויב עס איז נוגע אבער כדאי מעורר צו זיין. אויב איז דא א גויטע אין די הויז ערב שבת, און זי וויל יעצט clean ען די אויוון, די טשולענט ליגט שוין אויפן פייער, איך ווייס נישט ווער ס'האט א טשולענט אויפן פייער בשעת די גויטע איז נאך דארט, most people לייגן עס נאכדעם, אבער לאמיר זאגן דער from the early birds, די טשולענט איז שוין געווען גרייט פון פריער, זי לעשט אויס די פייער, נעמט אראפ די טאפ פון אויוון, זי וואשט ארום, און נאכדעם לייגט זי עס צוריק אויפן אויוון און זי צינדט אן די פייער נאכאמאל. now דא איז עס שוין נישט, וואלט זיך שוין נישט געקאכט, ס'איז אזוי ווי די מונח בסלו, ס'איז געלעגן אין די basket, ס'וואלט זיך נישט אליינס געקאכט, זי האט אויסגעלאשן די פייער. so אויב איז עס שוין געווען געקאכט כמאכל בן דרוסאי, then it's not a problem. אבער אויב איז די פלייש וואס איז אינעווייניג געווען רוי אינגאנצן, you have a real problem, און טאמער תיכף האט די איד עס אנגעצינדן, then it's not a issue. אבער טאמער די גוי האט עס אנגעצינדן, יעצט האט זיך עס געקאכט, איז real בישול עכו"ם, ער קען עס נישט עסן, נישט נאר ער קען עס נישט עסן, אויב ס'איז בישול עכו"ם, איז די טאפ א פראבלעם, דארפסטו כשר'ן די טאפ, ווייל יעצט האסטו גוי'אישע עסן אין דיין טאפ, האסטו א פראבלעם קענסט אפילו נישט נוצן די טאפ מער as well. תניא נמי הכי האבן אזוי געלערנט אין א ברייתא, מניח ישראל בשר על גבי גחלים, א איד קען לייגן זיין פלייש אויף די קוילן, ובא עובד כוכבים ומהפך בו, ער קען hire ען א ספאנישער זאל שטיין און flip ן די פלייש אזוי ווי מען זעט ביי יעדע זבח משפחה היינטיגע צייטן, די גוי שטייט אינדרויסן ביי די grill און דרייט די פלייש, עד שיבוא ישראל מבית הכנסת ומבית המדרש, פארשטייט זיך אידן גייען אוועק ווייל זיי דארפן לערנען, דארפן דאווענען, ואינו חושש, ס'איז נישטא די פראבלעם פון בישול עכו"ם. אזוי אויך, שופכת אשה קדירה על גבי כירה, די פרוי, א אידישע פרוי מעג לייגן די טאפ אויפן אויוון, ובאת עובדת עובדת כוכבים, דער גוי גייט קומען, ל"ח עמוד ב', ומגיסה גייט מישן מיטן טאפ, עד שתבוא, ביז די אידישע פרוי גייט קומען מבית המרחץ, אדער טייל ווילן גורס זיין פון משוק, פון די גאס, או מבית הכנסת אדער פון בית מדרש, ואינה חוששת, זי האט נישט מורא וועגן בישול עכו"ם, זעסט אז אויב די איד האט עס אנגעהויבן, איז עס שוין מותר פאר די גוי צו ענדיגן. זייער גוט האבן א ראיה. איבעיא להו. וואס וועט זיין פארקערט? הניח עובד כוכבים, די גוי האט אראפגעלייגט די פלייש אויפן קוילן, והיפך ישראל, און די איד האט צוגע די איד האט געטון א קליינע פעולה, מאי, וואס איז דעמאלטס די הלכה? איז מותר אדער אסור? so exactly פארקערט, פריער האט די איד געטון די main זאך, די גוי אביסל, יעצט רעדט מען די גוי האט געטון די main זאך, די איד אביסל, איז עס מותר אדער נישט? אמר רב נחמן בר יצחק, קל וחומר, אונז ווייסן די כלל אין המקרא אין המצוה נקראת אלא על מי שגומרה. so גמרו ביד עובד כוכבים, מה דאך פריער האסטו געזאגט אז ווען די איד האט עס אנגעהויבן די גוי האט עס געענדיגט מותר איז עס מותר, איז זיכער גמרו ביד ישראל ווען די איד ענדיגט עס, לא כל שכן איז עס זיכער מותר, ווייל די עיקר בישול איז דער וואס מאכט עס ראוי לאכילה, די איד האט עס צוגעענדיגט איז עס זיכער מותר. איתמר נמי אזוי האט מען געלערנט אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן ואמרי לה אמר רב אחא בר חנה אמר רבי יוחנן, בין שהניח עובד כוכבים סיי טאמער דער גוי האט אראפגעלייגט די פלייש אויפן קוילן, והיפך ישראל די איד האט אביסל ארומגעדרייט, און בין שהניח ישראל די איד האט עס אראפגעלייגט אויפן קוילן והיפך עובד כוכבים די גוי האט ארומגעדרייט, מותר איז עס מותר, ואינו אסור ס'איז נאר אסור עד שתהא תחילתו וגמרו ביד עובד כוכבים, from beginning to end וועט זיין די גוי, that's a problem, אבער otherwise אז די איד איז געווען involved איז שוין גענוג. אמר רבינא, האט רבינא געזאגט הלכה למעשה, הלכתא די הלכה איז, הא ריפתא דשגר עובד כוכבים, דער ברויט וואס דער גוי האט ארויפגעלייגט אויפן אויוון, ואפו ישראל, און די איד האט עס, דער גוי האט אונטערגעצינדן די אויוון, ואפו ישראל, די איד האט עס געבאקן, אי נמי שגר ישראל, די איד האט אנגעצינדן די אויוון, ואפו עובד כוכבים, די גוי האט עס געבאקן, אי נמי שגר עובד כוכבים, די גוי האט אנגעצינדן די אויוון, ואפו עובד כוכבים, די גוי האט עס געבאקן, ואתא ישראל וחטא בה חטיה, דער איד האט סך הכל געגעבן א מיש דארטן מיט די קוילן, ער האט גרעסער געמאכט די פייער, שפיר דמי איז עס שוין מותר, ס'נישטא די איסור פון בישול עכו"ם. Now, לאמיר קוקן די ערשטע תוספות עמוד בית דא אויבן, ואתא ישראל וחטו חיטי בגחלים, מכולה שמעתין משמע, פון די גאנצע סוגיא זעט אויס דבעינן שיהא ישראל מקרב הבישול קצת, אביסל צו איילן די קאכן ס'זאל גיין שנעלער ממילא האסט געדרייט מיט די קוילן איז עס גענוג. זאגט תוספות, ומה שנהגו להשליך קיסם לתנור, מען לייגט אריין א קליין שפענדל פון האלץ, און דאס איז שוין גענוג, דאס האט דאס הייסט שוין בישול ישראל, סומכין על מה שיש בדברים שבין בני בבל לבני ארץ ישראל, ס'איז געווען א מחלוקת וויאזוי מ'האט זיך געפירט אין בבל versus ארץ ישראל, דקאמר בני בבל משליכין קיסם לתנור, אז ס'איז גענוג און that's kosher enough, און בני מערב אומרים קיסם זה מה מעלה מה מוריד, דו האסט א גרויסע קאלעך אויוון האסט אריינגעלייגט אפאר matches דארטן, וואס האט עס אויפגעטון? אבער פירט אויס תוספות ואנו נמשכין אחר בני בבל ותלמידם, אונז זענען מיקל ווייל מ'פארלאזט זיך אזוי ווי די בני בבל. אלס ידיעה, די רמ"א איז מיקל אזוי ווי די בבליים. ווילאנג א איד האט געטון אפילו א קליינע פעולה, אנגעצינדען געדרייט עפעס, הייסט עס שוין בישול ישראל און ממילא איז מען מיקל. אבער די מחבר איז מחמיר אז ס'דארף זיין א real פעולה וואס מאכט א חילוק. א מעשה ניכר אין דער בישול, לאמיר לייגן, לאמיר זאגן לייגן די פאט אויפן פייער, אדער אנצינדן די פייער, עס איז נישט גענוג סתם אז מ'זאל אריינווארפן דארטן אפאר שפענדלעך. און די ספרדים זענען זייער מחמיר אויף דעם, און די רעסטוראנטס זענען מקפיד א גוי זאל נישט touch ן די עסן, ממש ווען די caterers רעדן זיך אפ ווען ס'איז דא א ספרדישע שמחה טייל וועלן אפזאגן אננעמען א ספרדישע שמחה ווייל ס'דארף זיין נאר אידן זאלן זיין involved קיין שום גוים זאלן נישט זיין involved ס'איז זייער שווער צו טון on a large scale א גרויסע סעודה איז א real א real problem. דג מליח, א געזאלצענע פיש וואס א גוי האט געזאלצן און ממילא דורך זאלצן קען מען עס עסן אפילו מ'האט עס נישט געקאכט, חזקיה שרי, חזקיה זאגט אז ס'איז מותר דאס הייסט נישט קיין בישול. רבי יוחנן אסר, רבי יוחנן זאגט אז די זאלצן איז considered אזוי ווי קאכן. ביעא צלויא, א געבראטענע איי, בר קפרא שרי, בר קפרא זאגט ס'איז מותר ווייל די עסן האט אזוי ווי א buffer, ס'איז אזוי ווי wrapped, ס'האט די שאלעכץ, ממילא האט די גוי קיינמאל נישט גע touch ט די עסן, און אנדערע ראשונים ווילן זאגן ווייל מ'קען עס עסן על ידי הדחק, די חזנים טרינקען דאך די אייער רויערהייט, און ממילא איז considered ראוי לאכילה איז עס מותר. רבי יוחנן אסר, רבי יוחנן אסר'ט אלץ בישול עכו"ם. כי אתא רב דימי אמר, רב דימי איז געקומען פון ישראל האט ער געזאגט, אחד דג מליח, סיי א געזאלצענע פיש דורך א גוי, ואחד ביעא צלויא, סיי א געבראטענע איי דורך א גוי, חזקיה ובר קפרא, so slightly different, יא דא איז נישטא קיין, דא לייגט ער צוזאמען חזקיה מיט בר קפרא זאגן אויף ביידע אז ס'איז מותר, ורבי יוחנן אסר, רבי יוחנן זאגט אויף ביידע אז ס'איז אסור. זאגט די גמרא א פלא פון א מעשה. רב חייא פרוואה איקלע לבי ריש גלותא, רב חייא פון די שטאט פרוואה איז אנגעקומען צו ריש גלותא, אמר ליה האט אמרי ליה האבן די חברה אים געפרעגט, ביעא צלויא מאי, טאמער א גוי האט געבראטן א איי וואס איז די הלכה איז מותר אדער אסור? אמר ליה חז אמר ליה האט ער געענטפערט, חזקיה ובר קפרא שרי, חזקיה און בר קפרא זענען מתיר, ורבי יוחנן אסר רבי יוחנן האט עס גע'אסר'ט און ער פירט אויס, ואין דבריו של אחד, רבי יוחנן האט געווען זייער גרויס אבער it's two against one, במקום שניים ממילא להלכה למעשה איז די איי מותר. אמר להו רב זביד, האט רב זביד זיך אנגערופן, לא תציתו ליה, הערטס אים נישט אויס, ווייל הכי אמר אביי, אזוי האט אביי געזאגט הלכתא כוותיה דרבי יוחנן, אז די פסק'נט אזוי ווי רבי יוחנן אז די איי גייט זיין אסור. Now די פראבלעם מיט גבאים איז שוין נישט קיין נייע זאך, ס'איז שוין געווען אין די אלטע צייטן, אויף אזוי ווייט אשקיוהו נגיטא דכלה, מ'האט אים געגעבן עפעס א מין חומץ זייער זייער שטארק, basically מ'האט אים גע poison ט, ונח נפשיה איז נפטר געווארן פון דעם, so טאמער you think we have issues, there were bigger issues before, so האבן די פראבלעמס זענען אלעמאל געווען די מענטשן וואס קומען נאנט צו power, נישט די power אליינס, נאר די מענטשן וואס זענען נאנט צו די power are usually the ones that cause problems. תנו רבנן, הקפריסין, די קפריס פירות איז א סארט פרוכט, והקפליטות איז leek, כ'דענק איך האב געטראפן א אלטע גאליציאנער איד האט אים געזאגט אז ס'איז געקומען א איד וואס האט נישט געווען קיין גרויסע תלמיד חכם מיט א ספר צו א רב און געבעטן פאר הסכמה, און ער פרעגט אים פאר א נאמען ווי אזוי זאל רופן די ספר, זאגט ער כ'מיין זאלסט רופן יין קפריסין. קפריס wine זאגט ער, א מאדערנע איד, קפריס wine. יין קפריסין, שמי רגליים יפה לה. אבער דאס האט מען דערמאנט איבער די קפריסין. אבער והקפליטות, דאס איז די leek, והמטליא, המטליא איז, די גמרא גייט זאגן וואס דאס איז, והחמין איז הייסע וואסער, והקליות די granola, שלהן מותרין זענען אלע מותר. So אויב ווייל מ'קען עס עסן רויערהייט, אדער ווייל די קאכן האט נישט גע change ט גארנישט פון די אויסזען. ביעא צלויא א געבראטן איי אסירא איז עס אסור, שמן די oil פון א גוי, רבי יהודה הנשיא, יעצט ווייסט וואס איז רבי יהודה נשיאה, בית דינו נמנו עליו והתירוהו, זיי האבן עס מתיר געווען. תניא האבן געלערנט אין א ברייתא, היא המטליא, היא פסיליא, היא שיעשה, ס'איז אלץ די זעלבע זאך. So, אבער אונז ווייסט מען נאך אלץ נישט וואס דאס איז. מאי שיעשה, וואס איז דאס שיעשה? אמר רבה בר חנא אמר רבי יוחנן, הא ארבעין שנין דנפיק האידנא ממצרים. ס'איז געווען א מעשה ווי זיי האבן געגרייט צו דעם מאכל פון שיעשה, 40 יאר צוריק איז עס שוין ארויסגעקומען, ורבה בר חנא דידיה אמר הא שיתין שנין דנפיק האידנא ממצרים, ממצרים, אז ס'איז אדורך שוין 60 יאר, so it sounds אזוי ווי ס'איז דא א מחלוקת דא, but really ווען דו רעדסט. צו דיין זיידע און ער האט געזאגט אז 20 יאר צוריק, 30 יאר צוריק ביי די צווייטע וועלט מלחמה איז געווען אזוי שווער, און איך גיי זאגן יעצט 80 יאר צוריק ביי די צווייטע וועלט מלחמה איז א סתירה, ס'נישט קיין ס'איז 80 אדער 30, וואס ס'ווענדט זיך ווען ווער ס'רעדט, so דער וואס איז געווען 40 יאר צוריק האט גערעדט פון 40, דער וואס איז געווען 60 איז געווען 60 ולא פליגי, מר בשני ומר בשני, די זמן פון רבי יוחנן איז שוין אדורך 40 יאר, די זמן פון רבה בר בר חנה איז שוין אדורך 60 יאר. וואס איז די recipe? מייתי ביזרא דכרפסא, מ'נעמט די seeds, די זרע פון כרפס, וביזרא דחיטנא, און די seeds פון פשתן, וביזרא דשבלילתא, די seeds פון תלתן, דאס איז א מין vegetable, וטרי להו בהדי הדדי בפשירא, מ'לאזט עס ווייקן אין די מים פושרין, אין די ווארעם וואסער, נישט צו הייס נישט צו קאלט, ושבקי ליה עד דמקבל, און מ'לאזט עס דארטן ליגן אין די וואסער ביז ס'הייבט אן וואקסן, יא מ'לייגט א potato אין וואסער, אפילו נישט אין וואסער, eventually it starts growing, ס'קומט ארויס א stem, ס'הייבט אן וואקסן. וטרי בהו גרגושתא, מ'לייגט אביסעלע clay, ומדבקין ביה, מדבקין ביה, מ'connect עס די זרעים צו די clay, ועיילין לבי באני, מ'גייט אריין צו די בית המרחץ, עד דנפקי מלבלבא, די ביסל צייט ווי לאנג ס'נעמט ארויסצוקומען פון די בית המרחץ הייבט עס שוין אן צו וואקסן און ס'קומט שוין ארויס בלעטלעך, ואכלין מינייהו, מ'עסט עס, וקיירי מבינתא דרישיה אתפרא דכרעיה, ס'גייט אפקילן דעם מענטש פון זיין די האר פון זיין קאפ ביז די נעגלעך פון די פון די פיס. so די ברייתא פריער האט געזאגט אז טאמער האט מען נישט מתיר געווען, טאמער האט מען נישט געלייגט די, מען האט נישט געווייקט די מטליא אין די מים פושרין נאר אין הייס וואסער איז עס מותר, so דאס איז די process וויאזוי מען מאכט די קאקטעיל. אמר רב אשי, אמר לי רב חנינא, רב חנינא האט מיר געזאגט, מילין די גאנצע recipe, ס'איז סתם ווערטער, in other words, ס'איז שטותים, it doesn't work, גיי גיי לייגסט אריין זאכן און דו גייסט אריין אין מקווה, דו קומסט ארויס, ווענדט זיך ווי לאנג מ'גייט אין מקווה, קען זיין מענטשן זענען געגאנגען חדשים אין מקווה, אבער בדרך כלל גייט מען נישט חדשים לאנג אין מקווה, מ'גייט ארויס און ס'איז ס'וואקסט שוין, it doesn't work. ואמרי לה ס'דא וואס זאגן אז ער האט געזאגט במילין, זיי האבן עס געטון דורך ווערטער, so דורך כישוף, so דורך כישוף איז אלעס שייך, so אדער איז עס שטותים אדער איז כישוף, אדער כישוף איז שטותים און שטותים איז כישוף, רוף עס וויאזוי דו ווילסט, אבער bottom line, it wasn't the regular process of doing things. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא. הכספין, כספין איז די די תמרים וואס מען האט שוין געמאכט ביר פון זיי, ס'איז געלעגן דארטן אויף די ווארעם, ס'איז געלעגן מען לייגט ארויף וואסער און מען עסט עס מיט די נאסעהייט. של עובדי כוכבים שהחמו חמין ביורה גדולה, מען האט עס אנגעווארעמט אין א גרויסע גרויסע טאפ, אסור ווייל קען זיין אז אין די טאפ האט מען שוין געקאכט אנדערע טרייפענע זאכן, ס'איז געווען איינגעזאפט, יעצט קומט עס ארויס, טאמער ס'איז א commercial grade טאפ איז עס א פראבלעם. ביורה קטנה טאמער ס'איז אין א קליינע טאפ מותר וועט עס זיין מותר. ואיזו יורה קטנה, what do you consider א קליינע טאפ? אמר רבי ינאי, כל שאין ציפור דרור יכול להיכנס בתוכה, טראכט וועגן א pigeon פון בארא פארק, יא די טאמער די קליינע קאפ, די קאפ קען נישט אריינגיין אין די עפענונג פון די פון די טאפ, דאס מיינט א קליינע טאפ דארף מען נישט מורא ווייל מסתבר האסט נישט געקענט קאכן קיין טרייפענע זאכן, צו קאכן א שטיקעלע פלייש דארפסטו האבן א decent size טאפ, טאמער די טאפ איז אזוי קליין אז די פייגל קען נישט אריינלייגן זיין קאפ איז עס נישט קיין פראבלעם. פרעגט די גמרא ודילמא אדמוה אדמוה ועייל ליה, קען זיין אז ער האט געשניטן די פלייש אויף קליינע cubes, אויף קליינע שטיקלעך, און ער האט עס אריינגעלייגט צושניטענערהייט, פארוואס איז דאס א ראיה אז ער האט נישט געקאכט דארטן קיין טרייפות? אלא נאר וואס דען, כל שאין ראש ציפור דרור יכול להיכנס בתוכה, טאמער די קאפ פון א לעבעדיגע פייגל קען נישט אריינגיין דארטן, דעמאלס דאס הייסט א יורה קטנה, גיי האט מען נישט מורא, און אויב אזוי איז זיכער אז עס האט נישט געקאכט דארטן קיין דבר טמא. פרעגט די גמרא והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא אחת יורה גדולה ואחת יורה קטנה איז מותר איז די ביר דארט מותר די טייטלען דזשוס איז מותר זעסט עס נישט קיין חילוק צווישן א גרויסע טאפ און א קליינע טאפ לא קשיא איז נישט קיין סתירה הא די ערשטע ברייתא וואס מאכט א חילוק צווישן א גרויסע און א קליינע כמאן דאמר לויט די שיטה וואס האלט אז הנותן טעם לפגם ווען די flavor וואס קומט ארויס איז ס'זאפט זיך איין מיט די עסן אינעווייניג איז אסור, ממילא even though סתם כלים פון א גוי איז נישט קיין בן יומו, מסתמא די טעם שוין ארויסגעגאנגען, ס'שוין ס'גייט ס'גייט מסתמא ערגער ווערן מיט דעם, מיט דעם אלעם איז עס אסור, פארוואס? ווייל הנותן טעם לפגם איז נאך אלץ אסור. הא די צווייטע ברייתא כמאן דאמר נותן טעם לפגם איז מותר, אויב אזוי אפילו ס'קומט ארויס אביסעלע flavor, אסר'ט עס נישט די עסן, פארוואס? ווייל ס'מאכט עס ערגער, ממילא גייט עס נישט ווערן אסור. אמר רב ששת, האי משחא שליקא דארמאי, דער מין געקאכטע אויל פון א גוי, אסור איז עס אסור, even though רבי יהודה נשיא און זיין בית דין האבן מתיר געווען די איסור פון אויל פון גויים, אבער טאמער ס'איז געווען א געקעכטס פון אויל, אויב אזוי די אויל אפשר איז מותר, אבער די קאכן איז א פראבלעם. אמר רב ספרא למאי ניחוש לה, וואס איז די חשש? אי משום עירובי האסט מורא אז מ'וועט אריינמישן יין נסך אין די אויל, מיסתרא סרי, די אויל וואלט קאליע געווארן, אויב אזוי גייט ער זיכער נישט אריינלייגן קיין יין נסך. אי משום בישולי עובדי כוכבים וועגן די אנדערע עסן פון די גוי, נאכל הוא כמו שהוא חי און היות מ'קען עס עסן רויערהייט איז נישט קיין פראבלעם, אבער וואס הייסט מ'עסט נישט קיין אויל, קיינער לייגט נישט קיין שטרוי אין א קאפ פון אויל, אבער מ'טונקט איין ברויט מיט עס רויערהייט, אויב אזוי איז נישטא די פראבלעם פון בישול עכו"ם. אי משום גיעולי עובדי כוכבים אויב עס מורא האבן וועגן די טעם פון די טאפ וועט ארויסקומען, נותן טעם לפגם הוא מותר ממילא נישטא קיין פראבלעם נישטא קיין reason צו אסר'ן די אויל פון א גוי. בעו מיניה מרב אסי האט מען געפרעגט א שאלה פון רב אסי, הני אהיני שליקי דארמאה, די געקאכטע תמרים פון א גוי, מאי וואס איז די הלכה? חיליא, טאמער ס'איז זייער זיס, לא תיבעי לך איז נישט קיין שאלה, דודאי שרי ס'איז זיכער מותר. אין other words, if it's edible רויערהייט, ס'איז געשמאק, ס'איז זיס, האט די קאכן נישט גארנישט אויפגעטון, אויב אזוי איז עס מותר. מרירא, אויב רויערהייט האט מען עס נישט געקענט עסן ווייל ס'איז אזוי ביטער, לא תיבעי לך איז נישט קיין שאלה, דודאי אסירא ס'איז זיכער אסור. כי תיבעי לך ווען דען איז די שאלה? מציעא, ווען ס'איז in between, נישט צו זיס נישט צו ביטער, מ'קען עס עסן בשעת הדחק, אבער עס האט זיכער בעסער געמאכט דורך קאכן, מאי וואס איז די הלכה? אמר ליה האט ער געענטפערט מאי תיבעי לך וואס איז די שאלה? דרבי אסר, רבי האט גע'אסר'ט, ומני ווער דער רבי וואס האט גע'אסר'ט? ומני לוי. שתיתאה, די תבשיל פון א גוי וואס איז געמאכט פון קמח קליות פון granola און ס'דא א מין שתיתאה וואס מ'לייגט אריין חומץ וואס איז originally געווען יין נסך גוי'אישע וויין, רב, שרי רב זאגט ס'איז מותר אבוה דשמואל ולוי אסרי האבן גע'אסר'ט. so בחיטי ושערי ווען ס'איז געמאכט מיט חיטים אדער שעורים, כולי עלמא לא פליגי דשרי איז יעדער איינער מודה אז ס'איז מותר, פארוואס? ווייל דארט האט מען נישט אריינגעלייגט קיין חומץ האסט נישט די שאלה פון די טרייפענע וויין. בטלבחא דחלא די וואס מ'ווייסט זיכער ס'איז געמאכט פון עדשים און מיט חומץ מיט עסיג, כולי עלמא לא פליגי דאסור ווייל דו ווייסט זיכער ס'איז דארט געמאכט געווארן מיט עסיג פון וויין, כי פליגי ווען דען איז די שאלה בטלבחא דמיא ווען ס'איז געמאכט געווארן מיט א מין געמויזעכץ געמאכט פון וואסער עדשים מיט וואסער. ס'איז מעשה וואס די טאטע פון שמואל און לוי האבן געהאלטן גזרינן הא אטו הא, מ'אסר'ט עדשים מיט וואסער אטו עדשים מיט חומץ וואס קומט פון וויין. און מעשה וואס רב האט געהאלטן לא גזרינן מ'איז נישט גוזר עדשים מיט וואסער versus עדשים פון חומץ. ואיכא דאמרי ס'דא וואס זאגן בטלבחא דמיא כולי עלמא לא פליגי דאסור. ווען מ'מאכט עס מיט וואסער איז יעדער איינער מודה אז ס'איז אסור ווייל ס'איז אזוי ענליך צו די עדשים מיט חומץ, ממילא דארף מען זיכער גוזר זיין. כי פליגי ווען דען איז די מחלוקת? בחיטי ושערי, די מין שתיתאה וואס מ'האט געמאכט פון ווייץ אדער פון גערשטן וואס איז נישט similar צו די וואס מ'האט געמאכט פון עדשים. מר סבר אבוה דשמואל און לוי האבן געהאלטן הא אטו הא, מ'איז גוזר די חיטים און שעורים וועגן די עדשים, מ'זאל עס נישט אויסטשעינדזשען מיט די עדשים מיט חומץ. און מר סבר רב האט געהאלטן לא גזרינן מ'דארף נישט חושד זיין ס'איז אינגאנצן אנדערש אנדערע flavors, don't worry. so אונז האבן געלערנט דא צוויי מיני שתיתאה, זאגט די גמרא, ביידע שטייען אין א פסוק, מ'זעט א רמז אין א פסוק אז ביידע זענען געווען אין די אמאליגע צייטן, אמר רב, תרי מיני שתיתאה שדר ברזילי הגלעדי לדוד, ברזילי הגלעדי האט געשיקט צוויי מיני שתיתאה, וואס איז געווען די מעשה מיט ברזילי הגלעדי? אבשלום דער זון פון דוד המלך האט מורד געווען זיין טאטע, ער האט געוואלט צונעמען די מלוכה, דוד האט געדארפט אנטלויפן, ער מיט זיינע מענטשן זענען אנגעקומען דארטן צום מחניים שבעבר הירדן, ברזילי הגלעדי איז ארויסגעקומען און זיי גע welcome ט, ער האט זיי געגעבן כלים, ער האט זיי געלאזט שלאפן, ער האט זיי געגעבן צו עסן, ער האט זיי געגעבן וואס מען האט געדארפט. וואס האט ער זיי געגעבן? שטייט אין פסוק דכתיב, משכב, דאס איז בעטן, וספות, אנדערע כלים וואס מען האט געדארפט האבן, וכלי יוצר, דאס איז כלי חרס, וחיטים ושעורים וקמח קלי, ופועל ועדשים וקלי. so ס'שטייט צוויי מאל אין פסוק די ווארט וקלי. two different types of קלי, דאס איז צוויי מיני שתיתאה, איינס וואס איז געמאכט פון קליות מיט חיטים, איינס וואס איז געמאכט מיט קמח מיט קליות פון עדשים, האסטו ביידע. זאגט די גמרא, הלכה למעשה, והשתא הוא דקא מפקי צנא צנא לשוקא דנהרדעא, יעצט זעט מען אז מען ברענגט ארויס אזעלכע גאנצע baskets מיט די שתיתאה פון די גוים אין די שטאט נהרדעא ולית להו חייש להא דאבוה דשמואל ולוי, it was accepted and approved אז יעדער איינער האט עס געגעסן מען האט נישט מחמיר געווען, הלכה למעשה, די רי"ף פסק'נט להלכה אזוי ווי רב אזוי ווי די צווייטע גירסא, און ממילא, שתיתאה פון עדשים איז אסור אפילו ס'איז נישטא קיין חומץ, פון חיטים און שעורים וועט זיין מותר. הלכה למעשה ווייסטו שוין וועלכע flavor דו מעגסט וועלכע flavor דו מעגסט נישט on that note, thank you for listening און א גוטע וואך.